Ilan ap Gareth, 3 phwynt i Port erbyn Gonwy. Bydd yr uchafbwynt heddiw, Ilan? Wel, wrth gwrs, gorau'r gol, ond bwysicach ni gael 3 phwynt. Mae'n gêm gorau, ond a ni gael chichen lan a 3 phwynt fyd, ond da ni'n pwysio fyny'r tabl lan. Oedd ddim yn gêm hawdd iawn i chwarae, oedd y tywydd yn ei peth yn anodd, so be ddigwyddodd yn hanner gyntaf yn wahanol rhail hanner, achos yr ail hanner yn amddiffyn lot oedd? Ar ei cychwyn y gêm y dda, ni gael nifer y siomsiau i sgorio, ond chwarae teg yn nhw, a nhw roi lot o pwysau ar ni, ac nhw pwysio'n uchel, ac ar y fforsio ni aros yn ôl dipyn, ond i fod yn onest fel tîm, a ni'n chwarae'r gorau ni'n gallu, ond a ni dal yn neud y swydd i wneud. Ydy hynny'n dangos rhywbeth am Port, ddim yn chwarae dda cael 3 phwynt? Ynddi, mae'n gallu bod yn rhyw sein dda, os mae'r tîm ddim yn chwarae dda dal yn ennill, mae'n gallu bod yn sein o tîm dda, ond ni'n chwarae'n dda, ond ar byd fatha tîmau gwell o'r as nhw wedi gallu rhaid fatha pynisio ni, ond da ni'n edrych ymlaen eto gêm nesaf fan. Da ni yn gallu curo gema. Sut mae'r perfformiad di'n teimlo heddiw ar ôl? Ti wedi cael lot o gema, ti'n cael amser, ond gol, perfformiad da, so felly lle ni weld Ilan yn y gema nesaf? Ie, gobeithio, mae'n edrych ni'r rheolwr wrth gwrs, ond teimlo ti'n chwarae dda efo ag a gol, a gobeithio yna cario ymlaen yna gema nesaf i fynd. Be di dysfyllio di efo Port? Ti ar fenthyg o Port? Ynddo, ar fenthyg tan diwedd y tymor, a dyn, gen i weld sy'n digwydd yn yr haf. Ac ar fenthyg o... Derwyddon Cefn. Sut mae Derwyddon Cefn di bod yn neud tymor yma? Ti di cael gemau iddyn nhw? Do, nes i gael rhai gemau no cyn mis Ionawr, ond o'n eisiau mwy o gemau ac dwi'n meddwl dod i Port i gael yna. Da ni wedi gael y tymor gorau efo Derwyddon Cymru, y tymor diwetha, a ni gael Ewrop. Ond dwi'n meddwl bod clwb i gyd yn siomedig gan ni'n gael y 6 ucha, ond yna ni. Un dim oddi, ond fe ddigwyddodd o flaen gol. Chdi hitio di ag Julian yn chlir off lein Conwy? Ie, o'n lot o amddiffynwyr o flaen ddi, o'n i trio jyst peidio hitio nhw. Dyna si manager peidio hitio nhw ac o'n dal hitio Julian dweud yn y lot o pobl yn y lle yna, ond nath ymdo fewn, ond o wel. Rwy'ch rhoi Chris Mellin i Julian tro nesaf, a well goli na ymysodwr wrach. Ie, wrach bosib yn y dyfodol. Ilan, diolch o'r iawn ti allan gwechiadau. Diolch.